Вайн и чӀогӀа тахана вай къоман юкъахь цхьа даьлла лаьтташ хӀума ду иза тӀаккха хӀинца. Вай цхьаннен цхьа инкарло еш а, я цхьамма наха лелийна долчу къахьегаран, цунна цхьа мах лахара хадо гӀерташ дац вай, иншаллахӀ. Ша динчо дина долу хӀума ду иза, уггар хьалха шена тӀехь дерг дина цо. Нагахь санна цо къахьоьгучу хенахь цхьа нахана юкъахь цхьа авторитет хир ю сан, я нахана юкъахь дика цӀе а хир ю сан, кхин дерг хир ду сан, я цхьа дуьненан хӀума тахана лаьтташ долчу хьолаца цхьа дика авторитет хир ю сан аьлла, цо иза динехь а, ма цуьнан и цо дечу хенахь дуьйна дайна ду цуьнан иза. Оцу ниятаца цо иза дина далахь а, иза дайна ду. Цо тӀаккха дийца а ца деза ша къахьегна ву бохуш долу. Къа ма хьегна цо, ну, ца хьегна, Делан дуьхьа ца динехь а, пайда бац и къахьегарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, хаьттина-кх цхьамма: «Ай Делан элча, стага тӀом бо-кх аьлла, ша майра ву алийта, тӀаккха шен меттиг гайта, тӀаккха гӀанимат, хӀонс бахьана долуш тӀом бо наха», аьлла, хаттар дича, оцу хаттаро гойтуш дерг хӀун ду, иштта къахьоьгуш болу нах а хир буй аьлча, хуьлуш хилар билгало ма ю, хир болуш бу уьш, цхьа а шеко йоцуша. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош лакхара хилийта, АллахӀан дин лакхара хилийта, АллахӀан дин дӀахӀотто къахьегна тӀом бина волу стаг, иза ву хьуна Делан новкъахь къахьегнарг. Цу ниятаца къахьегнарг вуй, иза баккъала АллахӀан гергахь къахьегна ву хьуна иза, шен цхьацца бахьанца юккъера валар нисделла. Чов хилойла, кхидерг хилойла, иза хӀоранна шена дика хуур ду шен бахьана, иза къахьегнарг ву. Амма вай ма-аллара, наха цӀе йоккхур ю сан, нахана юкъахь дош лелаш хир ву со, я наха вуьйцур ву со къахьегна бохуш, оцу ойланца лелларг, цо къа ма хьегна цо, делахь а цхьанна кепара мехала къа ца хьегна цо. ТӀаккха чӀогӀа цхьа тамашийна кхетам бу вай къаьсттина вай къоман юкъахь и хӀума дац, хенахь даа дина, и даа дай, цул тӀаьхьа тӀера долуш ду аьлла санна хеташ. Воккха хилла со, доьзал бу, цӀахь цӀено дина, кхидерг дина, тоьар ду, сайн хенахь хьегна. Хьан хаьа, сан хаьа, массеран хаьа, хӀара са хьалдаллалц ю Далла гергахь. Хьан чохь кхетам балахь, хьо ког дӀабаккхалуш валахьа, далуш дерг, куьг дӀакховдалуш валахь, мотт дӀаалалуш балахьа, и тӀаьхьа ду иза. И метте сахьабаша къанбелла Абу Айюбул Ансари Константинополь яккха сахьабаш гӀазоте боьлхучу хенахьа, Делан новкъахь дӀакхалхале а могуш воцуш аьлча, хьаэцийта араваьлча новкъахь дӀакхелхина ву-кх иза. Баккхий хилла, истори ешчарна гуш ма ду иза. Цхьаъ сахьаби хьаваккхийша, пайхамарца, Ӏалайхиссалату, къахьегна оха, хаза нехан санна баланаш лер, хӀара ислам дин толо гӀерташ, хӀокху ислам дин уггар цхьа халчу муьрехь къахьегна ду тхо аьлла, хӀара бусулба дин даьржинчу хенахь, бусулбанех дош хӀокху пачхьалкхашкахь массо а меттехула дӀасадаханчу хенахьа, паргӀат а ваьлла, ас къахьегна уггар халчу хенахьа, тахана тоьар ду аьлла, охьахиъна цхьа сахьаби цӀе яккхийша, ялахь нагахь санна, я ма яц иза. Уьш мелло и къахьегар шайн доккха дуьнен чуьра дӀадовллалц, цу къахьегарца дӀадовлар хир дац те шайн, цу новкъа тӀехь дӀабовлар хир дац те шайн бохуша, и хилла церан сатийсам. Тахана вай юха а тӀаккха бо цхьа къахьегчеран мах хадош дуьйцуш дац вай, амма ахь до 30 шо хьалха ахь тӀом бина, цул тӀаьхьа тахана до дӀадоьдуш долчу зуламана хьо бӀаьргаш хьаббина, хьо Ӏаш хилча, иза нийса ца хуьлу иза. Милла а валахьа а боху ас. Тахана оцу кепара юьйцуш харцо йолуша, айхьа къахьоьгуш, хьайн уллехь дӀакхелхина болу къонахошна цу кепара юьйцуш харцонаш йолуша, хьо цхьанхьа охьа а хиъна дуьйна, тоьар ду, сайн хенахь ас дина бохуша, хьайн маттаца тахана, да, дегӀаца ца далохьа, могушалла яцахьа, дукха дика цу хенахь хилларг довза а девзаш, и тахана аьлча цунах пайда а хир болуш ма бу, хьуна тӀера даьллий аьлча, да валлахӀи ца даьлла АллахӀан гергахь, ахь хьайна тӀера иза даккхахьа. Вай до цхьа къахьегна ма ву, къахьегна ду, цундела всё уже цхьа вай муха хуьлу, цхьа хӀума дан а дой, я и хӀума динчул тӀаьхьа всё уже ле чекхдаьлла, цхьана хенахь цхьа хӀума дина ас, тоьар ду. ТӀаккха вай шаверг охьахиъчарна ваьлла ву. ХӀора а стага цхьа хӀума дина ву-кх, масалан, цхьа хӀума дина волу стаг Ӏад Ӏийчарна, хӀан, ас, короче, со охьахуу-кх ас, ас хьехам бина цхьа шина шарахь, тоьар дара иза-м, шайн лаахь ладугӀур ду, шайн луург де, масалан. Если со нехан дуьхьа лелаш вуй, да, нийса ду иза. Ну, со АллахӀан дуьхьа лелаш валахьа, со оцу новкъа тӀе чекхвала лууш, сайна ялсамани езаш со валахьа, чекх ца долу сан иза, ас шина шарахь хьехам, запись ю шуна, шайн лаахь ладугӀур ду аша аьлла, со охьахиъча. Уьзза таро йолуш волу, дуьненан даьхни долуш волу стаг ас, оцу муджахӀидчун ахча делира ас, шайн ас эцна долчу оцу ахчанах шайн луург дерх цара аьлча, тӀера долий, ца долу. Иштта цхьа хӀума даа дина, тӀера долуш дац иза. Хьан са хьалдаллалца, Къахьега деза шу бусулба стаг. Вац, нехан дуьхьа хьега деза, шайн наха цхьа эр дара суна, нахана цхьа авторитет хетар ву, со нахана со комаьрша хетар ву, я со нахана чӀогӀа Ӏелам стаг ву аьлла хета. Шена эхарт дуй, эхартан беш кечам бу иза. ХӀо дуьнен чохь тахана муха ду, Европе хилар, дехьа-сехьа вахо, и стаго шен ахча а доккхуша, цӀахь хӀусам йоккху цо. ЦӀахь хӀусамаш еш Ӏаш нах бу, хӀетте цӀа гӀуш бац, масалан, боху ас. Я оцу хӀусаме ша цӀа кхочур ву аьлла, чӀогӀа кӀеззиг гаранти ю цуьнан, но всё равно къахьоьгу цо, хӀунда аьлча дуьнен чохь гуш ду цунна. Цунна цӀахь болу цо, и цӀено дойтуш волчо снимать деш, тахана тхов тӀе туьллуш бу хьуна, хьуна дина шифер дӀанисъеш ду хьуна тхо бохуш, самукъа долу цунна, воккха валахь а, мел чӀогӀа къанлуш валахь а. Дуьнен чохь хьагуш хӀума ду цунна иза. Иза хьан ахьа дуьнен чохь хьоьгуш долу къа царний, Делан новкъахь хьоьгуш долу къа царний, эхартан кечам беш ма вуй хьо. Хьайна эхарт кечдеш ву хьо. Вац суна я хьуна кечдеш. Хьайна деш ду-кх ахьа иза. Нагахь санна оцу хӀуманна тӀехь ойла елахь, Делан дуьхьа хьо дӀагӀерташ валахь, и тӀера даьлла дац цхьана хенахь ас къахьегна бохуш долчу хӀуманна царний. Валлаху аӀлам. Аьлча дагадеанера суна пенси вахар аьлча. Делан Элчан сахьабашца цхьа дийцар дара-кх, пенси баха дагадеанера-кх царна. ДагадогӀу? Ансаршна уже пачхьалкх чӀагӀъелла, дин дӀагӀуьттан, рицкъ тӀехьарчан, латтанаш хьадаха доладелла, тӀаккха цу меттехь аьлла-кх цара, хӀинца тоьар ду аьлла. ХӀинца вай дикка а хьийги, вай Элчан гӀортол хила дӀа а гӀитти, тӀаккха вай хӀинца ца доӀа деза, вай хӀинца жима бизнес ян еза аьлла-кх цара, доццийча тахана дешнаш царний. Вай жима бизнес ян еза, вай дукха рицкъ дайина оха некъа тӀехь. Вай хӀинца чистах девлла, жима ца доӀа деза аьлча, царна хӀун хилла? Вайн массарна ма хаьий. Царна хӀун хилла сийлахь волчу АллахӀ Дала, Абу Айюб ал-Ансаричо дуьйцуш дийцар ду-кх хӀара. Ой, собар де, цӀа дуьйла аьлла. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан хьокъехь доьссина ду, кенал бен къийсалуш хилла иштта. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан хьокъехь доьссина ду. До Константинополь хьаяьккхина, 43 шаре, 44 шаре тӀехваьлла хилла-кх Абу Айюб ал-Ансари. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан. 93 шо хилла-кх цуьнан цу хенахь. ТӀаккха. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан хьокъехь дуьссина ду. Я маъшар ал-ансаран дуьссина ду шуна яра аьлла цо. Тхуна дуьссина дара шуна яра. Оха яра хьайнех дан а дина, къа а хьегна, жихӀад а дина. ТӀаккха вай хӀаллакьхилла дӀадолуш ду, вай рицкъа дӀадолуш ду, вай бизнес ян еза аьллачу хенахь дуьссина дара шуна яра аят. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Дала наха кхечу меттехь далош гина-кх цунна иза. МостагӀчун магӀарш юкъа чу иккхина, ша вен а вейча, мостагӀа дӀа а хьокхуша, чу иккхинчун хьокъехь наха аьлла, ша-ша хӀаллакьхиларе кхуьссина-кх цо аьлла, аят далийна цара. Дала Къуръан чохь аьлла ду иза: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ша-шаьш хӀаллакьхиларе ма кхийсса аьлла, АллахӀ Дала аьлла ду. ТӀаккха цо элира бах: «О, собар де, аша аят нийса далош дац, нийса метте далош дац ас. Суна хаьа и мичахь дуьссина а, хьенан хьокъехь дуьссина а. И тхуна дуьссина аят ду, кӀентий, собар де», элира боху Абу Айюб ал-Ансарис. Тхуна яра дагадеанчу хенахь, тхо пенси даха дагадеанчу хенахь, АллахӀ Дала тхуна доссийна аят ду иза: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ЖихӀадах букъ тохар царний шайн синош хӀаллак ма де аьлла, Дала тхуна доссийна аят ду иза. Цигахь дуьйцуш дерг букъ тохар ду аьлла жихӀадах. Цунах, и ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала жихӀадах букъ тохар, пенси вахар, цу хьокъехь доссийна дерг дуй. ЖихӀад цкъа а чекхдолуш дац. Бусулба стеган жихӀад цкъа а чекхдолуш дац. Бусулба стеган къахьегар цкъа а чекхдала йиш йолуш а дац. Шен сов са хьалдаллалц. Делан Элчано ма-аллара: «إنما الأعمال بالخواتيم», аьлла. Ӏамал Делан дуьхьа хилла я ца хилла, цуьнан чаккхене хьаьжжина ду аьлла. Хьо муьлхачу магӀарехь ву, хьо мел къахьоьгуш ву. Тахана хӀинца 93 шаре ваьлла волу стаг, хӀинца ахь ойла йо-кх, тахана 93 шаре. Цу хенахь могушалла жима гӀолехь хила хила мега церан. Тахана 93 шаре ваьлла волу стаг шуна гина гуш хир ву-кх иза, говран тӀехь хала сацалуш хилла ву. Масалан, боху вай. ТӀаккха тахана, Делан дуьхьа, и гӀазот, шахӀадат деша ца луш лелар вуй иза, масалан, иштта ара а ваьлла, и цу тӀехь чекхвала гӀерташ ма леллий иза, масалан, и шахӀадат езаш, и Делан некъа тӀехь дӀакхалхар дезаш, масалан, Делан дуьхьа ца хилча, хуьлийла а дац иза. Цунах Делан Элчанна царна гӀазотехь а болуша, нехан дуьхьа гӀазот деш хилла болчеран чаккхе вайна юьйш ма юй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, хӀан-хӀа, и жоьжахати чохь ву аьлла. Шен сахьаби ву хьуна, цуьнца гӀазот а дина, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина а ву хьуна, нахана гергахьа, ялсаманин охӀлунах ву хьуна, цунна, ма чӀогӀа гӀазот дира цо. Ма чӀогӀа дӀа чекхвелира иза, ма чӀогӀа дӀакхелхира иза аьлла, наха аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано, хӀан-хӀа, аьлла цунна. И ша шена Ӏуьттина велла-кх иза, и човнах собар ца дала дела. Масалан, боху вай. И Делан дуьхьа ца хилларг, Делан дуьхьа ца хиллачунна чаккхе дика ца хуьлу. Амма вай чекхдовллалц, вай дӀакхалххалца къахьега дезаш ду вай тахана, вай мел деш долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду. Муххале а тахана, ша даже юьстах ваьллехь боху вай. ГӀеллуш хила ма хуьлу, гӀелвалар кама хӀумма а дац. ГӀеллуш хуьлу, чӀагӀлуш хуьлу, иман, цхьана меттехь лаьтташ ма дан ма даций иза. Амма тахана Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, церан уьш емал бан гӀерташ, цара лелош дерг кӀезиг дан гӀерташ, ша хаставан лууш, ша динарг чӀогӀа хета лууш хилар дуй, иза ду дика доцуш долу сифат бусулба стагигахь. Тахана, масалан, ша чӀогӀа а кхийча, ша лелийнарг чӀогӀа а хилча, да, хила мега иза чӀогӀа, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма кхечара тахана, масалан, цхьана агӀор къахьоьгуш хилча, я шайга далаш дерг деш хилча, я цхьана хӀумане дӀагӀерташ хилча, наха лелош дерг кӀезиг хета мегар дац. Вай вовшах лерам беш ца хилча, масалан, къахьегчун къинхьегам, эр ду-кх, къахьегчун къинхьегам а вай лерам беш ца хилча, я цунна а вай пусар деш ца хилча, тӀаккха тахана къахьоьгуш волчунна а вай пусар деш ца хилча, вай вовшах лерам ца хилча, мостагӀчун илла-билла хир ма баций вай царна лерам. Кхеташ, вай декъа а гӀертар ду, вайна юкъахь питана дан а гӀертар ду. Тахана вай, вайга далаш дерг дичхьана девлла ду вай. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, шуна хьагуш долу хӀуманца цхьаболу нах ялсаман охӀлун Ӏамал еш хир бу шуна, то есть жихӀад тӀехь хир бу шуна, Делан некъа тӀехь хир бу шуна. Амма цунний ялсаман юкъе цхьа метр, цхьа ког баккхал меттиг йисинчу хенахь жоьжахатин охӀлун Ӏамал йина, жоьжахате гӀур ву шуна иза. Иза ду кхузахь Делан Элчано дуьйцуш дерг, чаккхе ю. Масалан, вайна мел йоьйзу хӀинца яра Делан мостагӀий Хамбиев, масалан, уьш гуш бу-кх вайна. МуджахӀидаш хилла цхьана хенахь гӀазотехь къа а хьегна, юха расъяьлла дехьа а лилхина, ша цкъа а харц дерг дийцар ма дацара бохуш, вахана уьш дуккха а ма буй уьш. Ткъа цундела и чаккхенца ду аьлла гӀерта цо. Хьуна Дала беш болу бекхам а чаккхенца бу. Хьо муьлхача, цундела ма боху Дала: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шаьш лечу хенахь бусулба а долуш бен ма лойла шу аьлла. И валар дуй, валар долчу хенахь хьо Ӏамал тӀехь хила везаш ву, хьо Делан некъа тӀехь хила везаш ву. ТӀаккха хьуна долчух, ахь лелийначух бекхам хир бу, диканца хилахь диканца, вонца хилахь вонца. Цундела вай вовшах лерам беш, вовшах хьагӀ ца хуьлуш, вовшах гӀийбаташ, бухӀтанаш ца деш, вовшах цхьа ала а ца гӀерташ, кхетий, цхьа дешнаш Ӏитта а ца гӀерташ, вай массара вовшах, вайга далаш дерг дан а деш, вай гӀортоллуш дӀадахча, вай, иншааллахӀ, пайда а бийр бу, пайда бина меттигаш а вайна гина ю, алхьамдулиллахӀ. Цундела ша деш долу хӀума кӀезиг хета а мегар дац, кхечо деш долу хӀума кӀезиг хета а мегар дац, вай муьлхха тахана къахьоьгуш волу саг вуй, вай ваша ву, мостагӀчун дуьхьал мел ву, и мостагӀчун магӀарехь мел вац. Иза вайна хаа деза, вай ма-хуьллу, вай мостагӀчун дуьхьал дирзина вай къахьегчхьана, вайн беркат хир ду.